hommik oli keeruline. Oli raskusi üles saamisega, tulime ka kaugelt, nii et hommik algas ära meil. Saime rütmi üllatavalt kiiresti kätte. Ma arvasin, et tavast me hommikul anname hästi palju ära ja siis me päevad saame tagateisi, aga täna kuidagi isegi ärkas on päris nobesti üles ja saime kohe hoo sisse. Enimede sõit oli väga, väga konkurentsi tihe ja sekund-sekund, räägi natuke oma vaates seda sõitu lahti. Neli VDS hea, on päris tihe, mis on nagu äge, mis on nagu väga äge. Ja nüüd on natuke mängib nii-öelda vingerbussi see startijärjekord, ehk kiired mehed tulevad veel tagant. Tulevadki meist mitukond auto tagapooleks, sa pead nii-öelda ootama seda seisusel. Teeolu küll tänase ralliga väga ei muutu. Kui on nüüd talvel ees minna versus 30 autot tagapool, siis on hoopis teine maailm. Aga täna oli kõigil ma arvan suhteliselt võrdne selles mõttes, aga põnev noh, tagant tuleb kiireid mehi, et see on nagu äge. Esimene läbimine ikka viitsa proovisime, siis teine läbimine hakkasime juba paremini sõitma ja siis järgmised ka. Vahepeal oli lahtist väga palju, siis vahepeal lükkas külje ette mõnes kohas ja mõnes kohas oli väga hea pidamine ja oli erinevaid kohti. Kuidas pidurdusmaad paika sõid? Pidurdusmaad, essa läbimine sõitsime nii kuidas saab, mõned läksid hästi, mõned ei läinud ja siis teisel läbimisel, enne teist läbimisel saasime videot üle, et kui umbes pidurdusmaad, kus pidurdada ja siis teisel läbimisel pidurdasime juba paremini. Milline selline eelteadmine sul nende Paide Türikandi teede kohta üldse oli? Ega ma ei teanud midagi nende kohta, pole siin sõitnud ega pole siin nagu igapäevaselt ka liigelnud, et uued teed ja tuli nii-öelda siis kiiresti kohaneda. Ei, rütmi ütleme nii, et saime päris kiiresti kätte. Et mingid kohad ikka on sees, kus natuke midagi peab veel lihvima, aga ei muidu hea üldjoontes, kõik oli okei. Okay. Siin tundus võtme kohta olevad siis kaanides täpne pidurdamine, et kuidas see nagu õnnestub? Jah, see ralli meil tuli kolm siukest väga jaburat tagurdamist just šikaanides. Et pole varem nagu siukest jama olnud, ei tea millest see tuli, aga ei muidu saime päris hästi need pidurdusmaad paika. Me tegelikult nägime ettevalmistusega päris palju vaeva, me tegime ka mõne testi ja meil pakkus üks vanem härra, pakkus oma teed, mis oli tema isiklik tee ja me kasutasime seda ära ja me natuke karjutasime, sellepärast, et mul on tavaliselt see, et kui ma asfalti katsete pealt lähen jälle kruusarallile, siis mul võtab see kohenamine, võtab ikkagi palju aega ja ma leian selle päeva keskel selle hoo ja üldiselt kui vahe on juba nii suureks läinud, et siis tagasi ei ole sõitnud. Aga üldiselt nägime ikkagi vaeva ja katsetel pingutasime ka ikkagi rohkem, et kardiluga isegi ütles, et ta polegi ammu kartnud mu kõrval, et täna ta kartis mu kõrval, et arvatavasti meil oli hoogu ja oli ka päris palju momente, aga muidu oli äge ja tegelikult selle pooled aastaga, mis siin Eesti Autosportliidus seda rahvasporti on tehtud, siis ma ise ka tunnen, et ma olen kõvasti arenenud ja hoog on nagu täitsa teine, et ma oskan nagu piire rohkem kombata kui näiteks võib-olla paar kuud tagasi Saaremaa rahvarallil. Et selles suhtes oli väga lahe ralli ja äged katsed olid ka tegelikult. Kuna Järvamaal puudus selline korralikum, tummisem rahvaralli, ütleme, kruusa formaadis, siis selle tarvis sai eelmine aasta sügise algul võetud ühendust mulle endale onuga Kalle Kruusmaga ja tema käest uuritud, nii, ütleme, püüdsin saada nii nõu, kui ka ütleme, muud moodi abi ja sellest nii öelda hakkaski nüüd pall veerema. Sai vaadatud, ühesõnaga endal sportlikust huvist olin juba varasemad vaadanud mingit teelõike välja, kus oleks võimalik ütleme, teha rahvaspordi katseid, et oleks just seda loodusliku poolt rohkem, kui ei ole, et oleks vähem seda nii-öelda tehislikku nii-öelda ise ehitamist. Tulevikku mõtted on ka olemas, et oleme vaadanud siin jooksvalt õhtuti, ütleme, kodus teed asja kõrvale vaatad. Oleme vaadanud neid nii-öelda uusi radu, oleme rääkinud ka siin kohaliku vallavalitsusega ja oleme, ütleme, et juba eeltöö juba käib ka juba järgmise aasta suhtes, et tegelikult see eeltöö käis juba tegelikult sisuliselt juba enne, kui on see üritud samune 21. septembri Järvamaa rahvaralli, garaas Järvamaa rahvaralli polnud veel alanudki.